إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала бу оьзюню сёзюнде, бу Къуран каламында, ягъни башлап оьзюню уллу ниъматларын англата. إن في خلق السماوات والأرض. Кёклени, ерлени яратмакъда деп айта Аллагьу Таала. واختلاف الليل والنهار. Гече-гюн алышынмакъда да бардыр. لآيات, уллу далиллер, уллу аятлар бардыр. لأولي الألباب, гьакъылны еслерине деп айта. Бу аятларында Аллагьу Таала кёклени яратмакъ, ерлени яратмакъ, бу уллу зат, къардашлар. Инсан ойлашып, гьакъылы булан етишип болмай Аллагьу Тааланы яратгъан къудратына. Оьзю инсанны чархындан эсе кёклени, ерлени яратмакъ дагъы да уллудур деп, къудраты дагъы да гючлюдюр деп оьзю Аллагьу Таала да айта. Къуранда да айта: وفي أنفسكم أفلا تبصرون дей. Сизин нафсларыгъызгъа, сизин къаркъараларыгъызгъа къарагъыз, гёрмеймисиз деп нечик яратылгъанны деп айта Аллагьу Таала. Шо Къуранда нафсгъа къарап ибрат алмагъа, шондан эсе дагъы да кёклени, ерлени яратмакъ дагъы да гючлюдюр ону къудраты Аллагьу Таала. Шо оьзюню уллу къудратында деп айта. Шу гече-гюн, гьали шунча уллу дюнья, шунча зат оьзюню уьстюнде гече-гюн алышдырып, яртысы гече бола, инсанлар рагьатлансын учун, яртысы ярыкъ бола, инсанлар дюньясына маишатны юрютсюн учун. Шолай алышынып, булагъа гече этип, олагъа буса артда сонг гюндюзню этип, шолай Аллагьу Таала шунча уллу къудраты булан яратып, сонг да кёкдеги юлдузланы, кёкдеги дагъы ай, гюнню, гюн, айны яратмакъны ойлашып къараса, бу затла уллу аятлар, уллу далиллер бардыр. Амма Аллагьу Таала айта, кимгедир о деп айта. لأولي الألباب, гьакъылны еслерине деп айта. Гьакъылны еслери дегенде, камил гьакъылны еслери деп тафсир агьлулар айта. Неге гьакъыл булан ойлашмаса, шо гьакъыл булан ойлашмайгъан саялы, нечакъы гёзлери булан гёрсе де, шо оьзлени Аллагьу Тааланы далиллерин гече-гюнню алышынмакъында, дагъы кёклени, ерлени яратмакъында нече гёрюп турса да, дагъы инсанлар дагъы тюзелмегенлер кёпдюр, къардашлар. Сонг Аллагьу Таала азза ва жалла айта, гьакъылны еслерин кимлердир? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم дей. Гьакъылны еслери олардыр, оьзлер дагъы Аллагьны эсгерегенлер, эретургъанда да, олтургъанда да, гьатта оьзлени ятгъан ерлеринде де Аллагьны эсгерегенлер деп айта. Сонг да Аллагьны эсгерегенлер, сонг буса ويتفكرون деп айта. Сонг да оьзлер де ойлашагъанлар, في خلق السماوات والأرض, шо Аллагьу Тааланы уллу кёклени, ерлени яратмакъны къудратында оьзлер ойлашагъанлар да, ойлашып шолай Аллагьны гьакълыгъында, Аллагьны гертилигинде, Аллагьны къудратны еси экенин билгенден сонг, сонг айтагъанлар, Аллагьны да эсгере де туруп, ойлаша туруп оьзлер де айтагъанлар: ربنا ما خلقت هذا باطلا. Есибиз бизин, сен бу затланы батыл кюйде, негьакъ кюйде яратмадынг, Аллагьым. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك, سبحانك, гьар бир кем сыфатлардан дагъы сен тазасан, Аллагьым. فقنا عذاب النار, сен жагьаннемни отундан да бизин де сакъла деп оьзлер де тилейгенлер Аллагьдан деп айта. Шолардыр гьакъылны еслери деп айта Аллагьу Таала оьзюню Къуран каламында. Я Аллагь, биз де тилейбиз бизин Есибиз Аллагьдан, шо оьзю айтгъан, шо макътагъан, оьзюню Аллагьны эсгерегенлер, олтургъанда да, эретургъанда да, ятгъан ерлеринде де, сонг да Аллагьны да эсгере туруп даим, намаз къылмакъ да Аллагьны эсгермекдир, къардашларым. Къуран охумакъ да Аллагьны эсгермекдир. Салават салмакъ, истигъфар, булар бары да Аллагьны эсгермекдир. Шолай оьзлер де Аллагьны эсгерегенлер гьар заман, гечеси, гюню булан, сонг да ойлашып оьзлер де Аллагьгъа тилейгенлер: «Аллагьым, сен буланы сен негьакъ яратмагъансан, сен бары да халкъны, аламны еси, къудратны еси, бизин де, Аллагьым, гьар бир затдан да сен тазасан, гьар бир нукъсан сыфатлардан тазасан, Аллагьым», — деп, сонг да тилейгенлер: «Аллагьым, сен де бизин де, Аллагьым, сен бизин де дагъы жагьаннамны отундан да сакъла», — деп тилейген къулларындан этсин Аллагьым, я Раббал аламин, бизин де. Шолайлардыр Аллагьны къырыйында гьакъылны есилери деп Аллагь билдирген. Шолай гьакъылны, камил кюйде гьакъылны есилеринден Аллагьу Таала бизин де этсин, я Раббал.